Tæ na ka liang yong nga kam u chairman yong ka Jowai Municipal Board, pynpaw ya ka jingsñiaw yamrem hawa yoo ya ki jhep da wanrah biang ki cha ki surok, khamtam ha ka Thomas Jones Road, bad kamjooh leh wa ha madan Siatthong yong ka Seiñraij. Kini pynyoo toh wa i man ym em ki civic sense. Tæ request ya ki paidbah yong ka Jowai bad ya ki paidbah yong ka Ri Jaintia wow sñiawbha i, wow ym hoi de wow wanrah ya ki jhep na ki yung ki sem cha kini ki bynta. Ka bynta kawa nyngkong hadien wa da yoh u chong wa u Deputy Commissioner ryngkat wa ka Thomas Jones, bad kamjooh leh wa ka Mission Hospital, wa ki nongkitkam yong ka KJP Synod Sepngi, da chim i ya ka rai chirup wa ka traffic wa ka PWD, da chim i ka rai wa ya kani ka surok da pynman noh i ka kam ka double lane, kawa wan wow psiah wow mih pun ar tylli, bad ym chah de ya kiwon kiwon ki tourist lane ki kari kamai kiwa u ki tympud yong kani ka surok. Bad ha ju i por leh wa kani ka thaw ymtoh de ka thaw noh jhep. Wa kyrpad i ki da maham jur i leh ya ki paidbah wa ym hoi u wanrah ki da ki kari yong ki wow li noh i ki jhep ha kini ki area. Bad ha ju i por leh da request i kitu ki tre dukan kiwa em ki CCTV yong ki, wan kamera yow u pynbuh bait cha surok. Lada chem ya ki bun kiwon ki bru kiwa leh pyrchah, da pynchitom katkam ki kyndon yong ka aiñ. Kani toh ka jingkyrpad na ka liang yong i kam ka Jowai Municipal Board, wow pait neibynta i khuid jngiar yong ka Jowai. Bad ha ju i por, na ka liang yong i leh man da chim i ki jingkitkhlieh kawa khia bha, kawa pynkhuid ya kini ki area, bad sñiawbha ya krehlang chirup i. Kawa ar neibynta ka madan Siatthong lane katai kawa ong ka Seiñraij, Yaw Seiñraij, ya katu leh da khang pyrchah wa ym hoi de u noh jhep i. Ki tre du ki dukan na di ki em kitu da buh i kitu ki bin kiwa heh, wow yoh pynemkam i janmiet yow kit i ki, i step yow noh ki bru. Du kattæ da ni khnang wow ye wanrah ya ka khuid ka suba hapoh kani ka sor Jowai ka yong i. Tæ neibynta yong ka Thomas Jones wan, ki bynta kiwa toh neibynta ka beautification lane ka jingpynbha pynmiat ya katu, kani ka jingyalang da ong ka daw yachem ko wa local MLA. Tæ nga leh na ka liang yong nga kam u chairman yong ka Jowai Municipal Board daw yaklam wa local MLA, kammon wow pynwandur, wow pynbha pynmiat ya kani ka area. Tæ kani toh ka jingpyntip wa phi ki paidbah, wow sñiawbha phi wow chim ya ka bynta wow yakrehlang chirup wa i ki nongyalam bha ka wow ye wanrah ya ka khuid ka suba hapoh ka sor Jowai. Neibynta yong kitu ka, na ka liang yong ka traffic da chim ki ka sienjam, kawa toh wa kini ki kari kamai kiwa ong ki Shillong lane chawi chawi wan ki thaw kiwa em jooh buh parking heini, wa da e ki ka option kawa u rah i ki toh chitai chapoh New Hill, kawa em ka private parking ka yong u Ma Chalam, u Ma Noel Chalam, kawa em heitai hapoh hajan Bourbon Cinema heitu, lane hajan hapoh ka, hajan katu ka Air India, ko katni, yow buh ki hei katu. Tæ neibynta wan kitu ki parking kiwa chawah wan de, waroh kitu toh man ka junction ko clear. Ka road man ko clear haduh Yingkieng, haduh u poi ka gate yong ka Mission Hospital.